Массо я буьйса, хьан буьйса вайн паргӀат. Интервью. Ладно. Ладно. Мубара, 4 часа, ю дийца. Тут центральное телевидение передавало о том, что планы, сам Руслан Хасбулатов говорил, что он начнёт в 8 часов вечера, запросил 100 танков, столько же самолётов, финансовой и в живой силе. И революцию заканчивает он в 4 утра, и захват президента делает, и заканчивает, и ставит на этом точку. Вот эти слова было. Ну, к сожалению, вай кӀентий, дика кӀентий хила, барт хила, цхьаьний хила. И кхета а кхетта, цу тӀехь церан гӀуллакх Дала кхочуш ца дина ди, Дала уьш эший. Дийриг Дала. Вай туьйлина Дала. Дала. Дела орцах, Дела вайгахь хила. ХӀинца тахана шаьш сийсаз доьттачу пуьршна эхь хетий те царна? Дела хетий. Дела ца хетий. Хеташ хилла дуьйцуш дац. Ну, дӀадола а дийр дац. Дац. Дукха лело а дац. 4 часа. 4 часа. На, кхаа шарахь къа ма хьайгара яккхарч. Кхаа шарахь. Кхаа бӀе шарахь ма хьайгара. Лом дуьйр дац. Вешнаш дӀалуцу цернаш хьабаьхка ца мега вай? А? Вешан синош дӀалуцу церан синош схьадаьхка ца мега вай? Постоянно синош дӀадала. Веш ма хӀун ду хьуна, тӀекхаьчча гӀазкхий хьовсур ду вай. Цхьаъ ца валийта. Хьалха ваьлла, оцу гӀазкхий чу кхераме. Делла, и бакъ ма ду. Цхьаъ валийта. Са дехна, жуьгти са дехна, сан йол суна ву. Жимма. Охин, да, Юрий. О, мискаралла хьадаьхна, дуттуьйсуш вац, накъостий бу, сийсара буьйса хилла ду. ДӀахьовсучу метте дӀадаха, де аьлларг дан. Транспорт ю, дукха яц оружие ю. Пайдаллаш накъосталла дийр долуш ду Дала мукъ лахь. Маса стаг ву шу? Шорта ду, цхьа автобус йоьттина ду. И дуккха а ду тхо. Автобус йоьттина. Командир мила ву шу? Командир Ибрахим. ХӀара хьо ву, Ибрахим? ХӀара ву Ибрахим. Со ву. Юьртда хаьржина ву. Юьртда ву. Председатель ву, хӀара ву хаьржина. ХӀара командир ву, важа командир ву аьлла воцуш, шай-шайга цхьабосса, цхьа дисциплина а йолуш, вукху жиме аьлла доцуш, дӀахӀиттина ду тхо. Дала аьтто бойла шу. Олу, массеран а бу, Дала.